Den nos edishon di Notisia Awenochi hopi informashon, entre otro riba desaroyonan rondó di Covid 19, kon islanan ta bai uni, kiko nan ta bai hasi, ken por bai unda i ken no por bai niun kaminda. Esei nos tin den nos edishon di Notisia awe pa Dutch Caribbean TV. Durante di un enkuentro ku prensa tantu minister di VVRP pero e biachi den kalidat di minister di Salubridat interino señora Zita Jesus Leito i epidemiólogo dòkter Izzy Gerstenbluth a splika e motibu pakiko e medida di karentena i prohibishon di entrada di pais ta na vigor pa Aruba i Sint Maarten. Nos ta on top of things manera nos ta bisa. Ke men di nos ta manehando e situashon mas tan mas mihó ku nos por i esei ta grasia na e manera ku nos hendenan a bini ta traha pero tambe ku nos tin e suerte ku te ainda nos no tin un kontagio general. Aki ratu kada un di e kasonan ku nos a kabi menshoná awor ei, Dòkter Ezi lo bai profundisá riba dje i lo ilustrá kiko tur ta e medidanan ku a tuma lugá pa nos mitigá ku e vírus di e covid 19 aki ta sigui plama den nos pais. Te ainda tur kos ta bayendo bon. E punto di salida ta i tabata ku nos kapasidat médiko mester ta mas haltu ku e menasa di e covid den nos pais. Ke men tur punto ku bini dilanti ta pa sòru pa esaki keda asina. Anto ku nos mira rondó di nos, bo mira ki ta pasa den otro paisnan, bo ta mira ku esaki ta tòg algu ku no ta fásil pa bo tine bon bay kòntròl. Manera mi a bisa nos ta on top of things, nos tine bay kòntròl, pero e ta algu ku no ta dje fásil ei pa bo atendé. E krísis ta eksistí te ainda, ke men ta hopi importante pa nos siudadanonan, nos hendenan, keda mantené e reglanan. Un di nan ta i e ta wòrdu propagá tur kaminda rònt mundu, tene e distansha sosial. Nos ta birando paranoia ku mondkapjes ke ta esun hel, N 19, N 95, esun di plastic, kuantu handschoen nos ta bisti, ku nos ta baña ku Clorox. Are we going a little Tin bia bo ta haña e e e impreshon ku bo ta nos ta bayendo. E presidente di Merka ke bebe Clorox, esei mi sa, pero. E hasié numa, e hasié numa. Pero aren't we going overboard? O nos ta oke ku e mondkapje gel, esun di tela, bo ta mira hendenan ta flanè bira mondkapje, BH ta kose hasi mondkapje, tur sorte kos. Kiko ta ideal? Ken ta bisti e mondkapje? Ami tin un den mi tas, pero mi ta konfia den mi salú. Pero bo ta mira hendenan ta kana ku mondkapje. Si, wak, wak e e wak e situashon ku covid a buta en bèrdat rònt mundu hopi paranoia. Anto e ta diferí. Por tin grupo di hende ku ta juist protestá kontra di e paranoia ei, ta otro gruponan ta juist ta rabia ku bo si bo no ta tuma e kos na serio. Ke men bo tin two sides of the story kada bia, no? Tin hende ku ta juist ta haña ku e wòrdu eksagerá, otro hende ta bisa ku nos ta bira muchu slap. Het is ook nooit goed. Esei ta uno. Esei no sa. Esei no ta e kos aki so. Lokual e posishon ta ku nos a tuma fo'i kuminsamentu ta Bo mester relat'é na e riesgonan ku bo tin lokal. Kiko esei ke men? Manera mi ta bisa basta tempu kaba. Si bo a logra tene e transmishon abou, bo no mester bira loko. Si no tin hopi transmishon na Kòrsou, e chèns pa nos pas'é un pa otro no ta dje grandi ei. Nos situashon tambe ta ku nos ta kana pafó, nos tin airu liber. Juist den salnan será ku tin airco, e ora por ta e lugánan ei ta mas peligroso, foral si tin sistemanan di airco sentral, foral si tin resirkulashon di e airu den e e edifisio den e kamer mes. Pero solitary aircos no ta dje peligroso ei at all, pero preferiblemente habri porta, habri bentana, kana pafó, etc. Kos ku nos ta hasi usualmente tòg. Ke men, si bo stapel tur e konan òf bo wak kon nos a logra huntu di tene e transmishon lokal abou mas tantu ku ta posibel, si bo mira nos sirkunstansianan natural, Eigenlijk tin yen kos ku nos sí por permití nos mes. P'esei nos tambe a bisa fe kuminsamentu mondkapjes na Kòrsou, mirando e situashon lokal, mirando e echo ku nos no tin hopi transmishon, mirando e echo ku nos ta kana i biba hopi pafó, nit per se nodig. Behalve si bo no por mantené e distansia deseabel den gruponan kaminda bo no sa e riesgo, si bo sa ku tin hopi hende a bini di afó den lugánan contained, confined, ku ta será kaminda tin hopi hende di afó a bin na mesun momento, por ehèmpel na airport, por ehèmpel si gruponan ei ta drenta den un bus chikitu kaminda bo no por mantené distansia, den e situashon ei nos ta bisa, hey, it's advisable. Pero for de rest, si bo por mantené distansia, it's not necessary. Michael de Sola, ceo di Maduro en Curiels Bank, ta mustra ku tempunan ta kambia, retonan di Covid 19 ta bini, pero nos komo siudadanonan mester por ahustá den situashon pèrtá, pero di alivio ku nos mes por traha. Bon, e Covid of Corona a brua hopi kos rònt mundu. I un dje kosnan ku a bin aserka ta e fake news òf ainda mas over di, osea ami ta kere den sierto kos e fake news no tabata fake, mi ta kere den den kuminsamentu vooral di e pandemia hopi hende no ta sa ki ta pasando, nan no ta sa di e malesa, nan no ta sa kon grandi e ta, mi ta kòrda te asta na televishon nan tabata hasi tin ora joke ku ai ta na China, ta na tal, bon ya, tin diferente pais a reageer diferente, pero a yega un momento vooral bisa banda di dieskuater di mart ku hende a mira ku e kos aki ta serio i mester tuma medidanan serio prome pa flatten the curve, mene kos si ta tapa no overburden hospitalnan i e medische zorg i despues aki na Kòrsou a bin crush the curve ku tambe tabata bon i te ainda bati palu nos tine nos tine wantá. Ke men ta tin notishanan ku no ta klòp pasobra hende ta bisa bo ta ñe di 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 tur sort di kos i despues te dia djawe eigenlik hende ta hañando dor di dor di siensia ta hañando otro motibu maneranan ku e e malesa ta bai over. Pero esei ta un parti, mi ta kere bo ta bo ta bo ke siñalá loke a pasa ayera ku nos haña via apps diferente mensahe ku Maduro en Curios Bank a invertí masha bisèn na Merka ke la crash i ku nos ta ménos nos no ta stabil mester a kore ku hende. Esei ta totalmente fake i e ta dje dje fake ei ku e kantidat di di invershon ei nos no por tin mes pasobra ni nos balans total no ta yega e e montante ei. Entonces esei ya ta e promé kos. Di dos, ku nos a manda diesinku teller kas te ku ami sa nos no manda niun hende kas i ta tin mas kos ki bin mi ta kòrda mes kiko pero ta asina ridíkulo ku mi a haña E e app ei mandá di diferente banda si, pero hopi hende di e cosa aki no por ta. Si bo sa kon MCB tin kada otro i loke nos a publiká na april e aña aki di nos sifrasnan, si bo bai bèk bo ta mira mesora kon nos tin nos plakanan, no nos plaka, plaka di nos depositantenan invertí. Esei semper fei tradishon di e banko a lanta ku Shon Giorgio Correa ta na un manera responsabel i Hopi hende ta ñe conservatief, pero at least bo t'ey, y nos ta existi aña 104 aña, nos t'ey ke tu bay. Y si bo hunga cu placa di otro hende, manera sa pasa, e por bay robes, y bo no ke p'e bay robes. Kimen mester tin semper e e e bom wantá p'esey ta stabil cu tren pone nan placa tur ora. Ami ta Angelica Paris pa Dutch Caribbean TV. Nos ta den centro di ciudad. Semper tin un cos ta pasa. Nos a conoce kico a pasa 25 di juni, apenas algun luna pasa, Kaminda ta tin manifestashonnan di protesta. Awe un biaha mas nos ta haña e grupo di hóbennan ku a manifestá pará dilanti di porta di Fòrti. Anto si bo tuma nota bon, nan boka ta di tape. Anto nan tin un pankarta na haltu ku ta bisa, Gobièrnu. tin ku bai kas. Esaki ta ekstenshon di e manifestashon e serinan ku a kuminsá basta dia pasá i ku ta hiba e mensahe kontinuamente ku gobièrnu tin ku bai kas. E hóbennan aki ke mustra ku nan no ta kontentu ku e struktura aktual ku nos pais ta den, nan a tape nan boka, nan no ta grita, nan no ta hasi nada. No masha pasado resien a sera henter sentro di siudat pa motibu ku un mener a bini uniformá na bèrdè, na pañanan di militar, anto a sera henter un sentro di siudat. Awor bo ta puntra bo mes, Ta kiko nos ta bezig kuné? Pero tur esakinan ta desaroyonan ku ta aktual i ku tin di aber ku nos mes gobernashon, nos lidernan i kon nos ta atendé ku senarionan asina. Pues esaki ta tur loke nos ta tin pa bo den nos edishon di Notisia pa awe i mi ta pasa bèk mesora pa mi studionan aya na Boneiru. Danki na kolega Angelica Paris pa e informashonnan for di Kòrsou i ban pasa awor pa e pronóstiko di tempu. Pronóstiko di tempu pa Boneiru djarason 5 te djaweb 6 di ougùstùs 2020. E tempu ta parsialmente nublá i tantu awe komo mañan predominantemente leve. Te parsialmente nublá i tantu awe komo mañan tin un chèns chikí pa un áwaseru, posiblemente ku mal tempu. E bientu ost ta basta fuerte, 5 BFT. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 33 grado Celsius, e temperatura mínimo mas o ménos 28 grado Celsius. Altura di ola aproksimadamente 1.5 meter, altura di ola válido pa laman grandi. Kerido televidente, esaki tabata tur kos pa loke ta trata nos notisia estelar pa awe djarason 5 di ougùstùs 2020. Di nos parti nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon, rekordando bo ku bo por like nos riba nos Facebook page, bo por follow nos riba Instagram i tambe bo por subscribe riba nos YouTube channel. Di nos parti un felis anochi.